ХӀуй, дика ма ца хуьлу цхьаболу бежнаш. Борз бехкана бу шуна и. ХӀуй, эсала етт бу шуна и. Болар хаза долуш бу шуна и, термер хаза болар, тӀаккха йийра хаза, иштта хаза дӀасабоьду и. Тхан лулахь, кертахь и бу-кх, хӀуй, оьзда Ӏамийна етт олу суна. Нехан керташкахула лелаш бац. Эсала дӀа а боьду олу, эсала хьа а богӀу олу тхан лулахоша. Эсала етт бу-кх Ӏайна ахьа етт олий, ша дӀабоьду, ша хьабогӀу олий. Къехкаш хьерабаьлла беран чугӀерча иштта бац. Эсала массарехь, иштта ийзалаш муха хуьлу, со санна, хӀуй, массарна нислахь бу-кх и сан етт. Нус хила. Цхьа гӀийла, массарна гӀуллакх лелош етт бу и. Нехан санна дика етт бу. Ассаламу алейкум. Хьадажа, ва алейкум ассалам. Етт бухкуш бу я маре бохуьйтуш бу цунна? ХӀун деш ду те, дац, атта эр дарий те, зудчо?